Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa qurbatihi wa ahli baitihi wa ashabil kiram wa ila jami'il anbiya wal mursalin wal awliya was syuhada was sholihin wa tabi'ina ila yaumiddin, khususan ila jami'i masyayikhi ila muntahum wa ila abaina wa ummatina wa azdadina wa masyayikhina wa auladina wa azwazina wa dzurriyyatina wa ahli baitina, khususan ila jami'il arwah fi hadhil majlis wa ghairuhum lahumul fatihah. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Hadratul kiram, para kiai, sesepuh bini sepuh, wabil khusus dumateng para jamaah di wilayah Tambak Wedi, Surabaya, wabil khusus dumateng Bapak RW pinten iki? RW sekawan. Mugi-mugi ya paringono sehat terus sehingga saged nerusake program syiar tentang ilmu yang mendidik terhadap hati kita terhadap Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu hadirin, untuk malam hari ini wonten satu pertanyaan lewat surat Al-Baqarah ayat 208. Al-Baqarah 208. Pertanyaannya ini. Pertanyaannya adalah, sudahkah ruhmu itu muslim, mukmin? Apakah ruhmu itu sudah muslim, sudah mukmin terhadap Allah? Itu pertanyaan. Kalau urusan jasad Bapak Ibu, mulai kita kecil sudah dikatakan wong muslim karena KTP-nya sudah Islam. Sudah mukmin karena kita sudah menjalankan apa di dalam agama Islam, perintah dan meninggalkan larangan, sudah. Tapi satu pertanyaan besar, apakah ruhmu terhadap Allah itu sudah muslim, sudah mukmin? Sebab tanda-tanda kalau ruh itu sudah muslim dan mukmin, maka ruh itu sudah dibaiat, sudah mengenal, memahami hakikatipun syahadat. Sementara kita mulai kecil sudah bergelut terus
mendalami syahadat secara syariat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Saya bersaksi sesungguhnya tidak ada Tuhan yang wajib disembah kecuali Allah. Iki tingkatan tauhid yang pertama. Kita masih beriman terhadap nama, bahwasanya Rabbi wa Rabbukum, innallaha huwa Rabbi wa Rabbukum. Sesungguhnya Allah itu Tuhanku. Iki nama, dan nama itu wajib diketahui terhadap seluruh umat Islam khususnya. Wajib. Tetapi satu hal yang mungkin jarang kita mendapatkan pengajaran tentang muslim, tentang keislaman, ruh iki jarang. Sebab nyuwun sewu, sampai umur berapakah panjenengan? Sampai berpuluh tahun, ratusan tahunkah panjenengan? Manakala ruh ini belum mengenal hakikatnya syahadat, maka ruh itu secara perspektif hukum hakikat makrifat masih dikategorikan ruh itu masih ingkar terhadap Allah. Bukti, saya kayak dibuka bukti. Kita setiap saat dan waktu menjalankan perintah Allah, yaitu sholat 5 waktu. Tapi mengapa ketika saat jasad itu patuh terhadap aturan-aturan di dalam agama Islam yang bersumber dari syariat, sedangkan ruh itu tidak betul-betul menghadap dan bertemu Allah? Padahal Allah katakan waqumu lillahi qanitin ay khashi'in. Apabila jasadmu melakukan sholat, wajib ruhmu itu khusyuk pada Allah. Wajib ruh itu hanya menghadap dan bertemu Allah. Tapi kok enggak? Apa yang kita temui pada ketika saat kita sholat itu tuh sudah tidak rahasia lagi. Kita ketemu garwo, kita ketemu anak, kita ketemu harta benda, kita bertemu masalah yang berkaitan dengan duniawiyah. Iki fakta dan kenyataan. Dan ini berlaku terhadap siapapun, entah status panjenengan itu siapa, apapun, tetap seperti itu. Apabila tidak mengenal hakikatnya syahadat. Inilah yang Allah tegaskan di dalam surah Al-Baqarah ayat 208. Allah katakan, wahai orang-orang yang beriman, artinya jasad ini sudah beriman. Buktinya jasad beriman, kita patuh dengan hukum syariat. Itu bentuk keimanan di dalam keislaman kita. Sudah benar, dan ini proses ketauhidan kita di la ilaha illallah. Harus nanti naik ke la ilaha illallah, kemudian naik la ilaha illa anta dan ana. Ini wajib. Wahai orang-orang yang beriman, masuklah kamu di dalam agama Islam dengan sempurna. Artinya jangan jasadnya saja yang Islam, jangan, tetapi ruhnya juga kudu Islam. Statusnya muslim,
Tandanya ruh apabila dikatakan sudah Islam, agamanya sudah Muslim, pelakunya ruh ini sudah mendapatkan pengajaran hukum hakikat. Syahadat yang sami asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Cuman di sini secara hakikat nanti Bapak Ibu yang menjadi saksi, yang disaksikan dan yang menyaksikan itu harus tahu. Makanya syahadat itu kan persaksian. Bagaimana mungkin penyaksi dikatakan benar jikalau penyaksi terhadap yang disaksikan itu tidak tahu? Bagaimana mungkin iki sah? Mboten sah. Saya bersaksi di depan saya itu ada minuman, tetapi saya tidak bisa melihat. Karena apa? Karena mata saya ini tertutup oleh sesuatu, katakanlah buta, yang terjadi gelap. Sah napa mboten persaksian kula datang minuman niki? Mboten sah. Saya bersaksi, lagi tidak? Sesungguhnya tidak ada Tuhan yang wajib disembah kecuali Allah. Kesaksian sampean akan dikatakan benar, syahadat sampean akan dikatakan benar, manakala jenengan iki ngerti weruh sapa sing disaksikan. Sinten sing disaksikan adalah Allah. Sing dito Allah itu. Umat Islam seluruh dunia berdiam. Hanya berkata alladzi asra bi 'abdihi, itulah hidup zat yang mengatur semua makhluk, mengatur semua apa yang ada di dunia dan di langit. Hanya itu. Udah mandek, udah. Kalau diteruskan yang bagaimana sih? Katanya Allah mengatakan wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Saya itu lebih dekat daripada urat nadi. Bahkan Allah katakan terhadap Rasulullah Muhammad, manakala ada umatmu tanya tentang aku, ya, katakan inni qaribun. Aku itu ide. Terus nek ide pundi? Tangan sih. Mengapa umat Islam seluruh dunia berdiam diri, tidak bisa menjawab? Jawabannya satu, karena hakikatnya syahadat tidak mengerti. Itu aja. Makanya lewat mimbar yang paling mubarakah ini, saya menawarkan terhadap panjenengan, ruh panjenengan, ayo ruh iki dimuslimkan. Ayo ruh iki diislamkan bagi mereka yang belum. Sebab jenengan sesuk niku mesti napa mboten sedo niku. Mesti. Kita akan meninggal itu sesuatu kejadian yang amat pasti. Cuman kapan yang kita tidak tahu, tidak ngerti. Padahal bagaimana Allah katakan ketika saat sakaratul maut, ruh dipaksa untuk kembali menghadap pada Allah, wa inna ilaihi rojiun. Sementara keadaan ruh ini masih kotor, ruh ini masih belum muslim, ruh agomonisik dereng Islam, selalu ingkar. Na'udzubillah min dzalik. Tak jamin roh niki mesti kesasar. Tak jamin bahasane suul khotimah. Wis pasti Pak niki. Oleh sebab itu Bapak Ibu, saya hadir di sini bukane kok yo meksa mboten. Kula menawarkan ajaran Rasulullah yang selama ini disembunyikan, yaitu ajaran tentang dinul haq, tentang hakikat menuju makrifat yang untuk mendidik dan mengislamkan ruh ini.
saya datang ke sini menawarkan kalau iya monggo, nek boten nggih monggo. Ngoten lho niki. Jadi tetep kula ulur. Terus ke apa enggak ngajine sesuk monggo. Tadi sampun bisik-bisik kula kalih Pak RW selama beliau masih dikersakni Allah untuk diangkat sebagai Pak RW, tetap ngajinya jalan terus, dan bahkan masyarakat menghendaki untuk terus produk berikutnya untuk jalan terus. Alhamdulillah. Inilah saya teringat fasilitas ketika saat zaman Rasulullah atau Abu Bakar, Umar, fasilitas pemerintahan kekhalifahan itu dimanfaatkan untuk syiarul muslim, syiarul Islam terhadap umat-umat pada saat itu. Boten nopo-nopo, sing penting boten sampai ganggu pelayanan masyarakat. Boten nopo-nopo. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, sehingga kita kenal istilah di dalam Islam niku wonten 3 tahap. Islam, iman, kemudian ihsan. Apa Islam ini? Rasulullah pernah ditanya terhadap malaikat Jibril, apakah iman ini? Mahwa al-imanu wal islamu wal ihsanu. Islam adalah agama yang mengatur terhadap kita sebagai manusia supaya berakhlakul karimah, baik antara hablum minan nas luwih-luwih hablum minallah. Dan atau Islam adalah agama yang mempelajarkan panjenengan kaligula mendidik supaya pasrah dengan benar terhadap Allah. Sehingga di dalam Islam itu tidak hanya memberikan satu faedah atau manfaat dari segi jasad kemauan boten, dunia tok boten, juga akhirat dalam Islam loh Pak ya. Apa iman itu? Iman adalah percaya. Apa buktinya percaya? Jenengan menjalankan aturan-aturan di dalam agama Islam. Udah. Kemudian apa ihsan itu? Ihsan adalah Anda harus ketemu Allah. Anda harus makrifat pada Allah. Jikalau Anda belum makrifat, maka rasakanlah dalam dirimu bahwasanya kau ini seakan-akan selalu dimonitor, diwasi, disawang, dilihat Allah. Lah, untuk menuju keislaman secara kafah ini panjenengan wajib untuk sampai ke ihsan. Sedangkan ihsan duduknya itu ketika jenengan kaligula sudah lenggah ning hukum hakikat nuju makrifat, baru iman ihsan. Iki secara umum loh Pak. Nah, terus di dalam Islam ini mohon maaf ada secara jasad, ada ruh. Islam di dalam jasad kita dididik namanya ilmu syariah. Sedangkan ruh kita itu dididik dengan ilmu hakikat. Lah, torikoh mana? Lah ngono to. Padahal mari syariat kudu torikoh. Sedangkan hakikat itu gandeng ambek makrifat. Saya kembali kepada khitoh Pak. Khitoh itu Kanjeng Nabi. Waktu zamannya Kanjeng Nabi pun wonten torikoh yang sekarang ini lagi-lagi jumhur, lak dereng kok. Kados Nasabandiyah, zamane Rasul wonten mboten? Dereng wonten. Torikoh sekarang yang
yang katanya baik kesanatan ilmu atau kesanatan guru mutasil pada zaman dulu Rasulullah kan nggak ada. Lah thariqah ya apa? Lah ngoten nggih. Umpama pertanyaan, apa thariqahnya Rasulullah? Bapak Ibu, thariqah ibu jalan, ya. Jalan. Lah, seluruh perkara apa aktivitas yang beliau jalankan secara fisik iki lho Pak. Entah sholat, entah ngaji, entah apa wae, itu dijadikan beliau sebagai thariqah, jalan. Lah syariate iku ngelmu sistem kanggo nata jasad ketika nglakoni thariqah bener. Contoh salat nek gak dingelmoni ilmune salat rusak napa mboten salate? Rusak. Dadi ngelmune salat iku namine syariat, thariqahe jeneng salat iku thariqah pada waktu zaman Kanjeng Nabi. Tapi thariqah yang jumhur sekarang ini mumpun dianggap salah. Niku wonten sanate, Pak. Wonten sanate. Mboten napa-napa. Niku nggih kesebut thariqah kok yoan thariqah. Lah, sedaya aktivitasnya thariqah. Terus hakikat tujuan. Tujuane wong salat nang ndi, Pak? Nyembah Gusti Allah toh. Nyembah Allah untuk bertemu Allah. Ketika jenengan iki mang hanya belajar ilmu syariat saja, saged ketemu Allah. Ayo tak takoni. Boten saged. Estu. Apakah status saya sebagai kiai atau santri atau tukang beca atau apapun nggak bisa, Pak. Selama ngilmune sik wonten syariat laksana. Andai kata saya di rumah kitab segala hal apapun ada, Pak, kecuali kitab yang berkenaan dengan hakikat atau tasawuf, gak ada. Semuanya fuqaha. Tak jamin kula sholat gak iso ketemu Allah. Masya pengikut saya itu ribuan, mboten saged. Dan ini sudah sistem, sudah rumus. Niki hitung-hitungan pasti. Yang jelas hatiku itu mesti ketemu selain Allah. Iki tetondo hatiku lo, roh kulo niki belum Islam, belum. Karena belum diajarkan hukum hakikat, karena belum dibuka hakikatnya syahadat. Dalam Islam pertama yang dibuka niku napa sebagai rukun? Syahadat toh? Syahadat apa kok gak sholat? Kok syahadat diletakkan nomor yang pertama, number one? Tangan nggih. Karena apa? Karena persaksian waktu sholat itu harus kepada Allah. Tidak boleh selain Allah. Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Sungguh beruntung mereka yang sudah beriman, ruhnya itu sudah berhakikat bermakrifat, sholatnya dalam keadaan khusyuk. Khusyuk niku wajib. Sedangkan tanda-tandane khusyuk, ruh ini sudah makrifat pada Allah. Lah, kalau toh ketemu Allah dalam sholat itu hakikat adalah tujuan, maka hakikat ini, tujuan ini juga ada ilmunya, harus dibahas, harus disampaikan di tengah-tengah umat. Cuman mengapa setelah zaman Sayyidina Ali Khalifah itu sampai tahun 2014 laksana intan disengit nih, lah ngoten Pak nggih. Ora tahu digelar koyo ngeten iki. Mboten nate. Umpama digelar iku nang nggon khusus, nggih. Tur itu aja tidak semuanya blak-blakan. Bapak-bapak ingkang sing sepuh-sepuh niki sing nanti ngalami. Masa ya guru-guru kita dulu
Kalau sudah menginjak babakan ilmu hati, ilmu hakikat tasawuf, bisik-bisik Pak. Bahasane kinayah, isaroh. Napa kok ngoten? Sebab golongan niki Pak nyuwun sewu yang disebut sebagai ahli kitab. Ahli kitab niki ngecap ajaran ini ajaran zalika zolalatun, iku sesat. Lah sing ngomongke sesat iki guru sampean kali kula. Lah kita sebagai murid ya wedi to Pak ya. Wedi wis gak nyentuh kene. Ini fakta yang terjadi. Oke, di tengah-tengah zaman itu al-halat meksa. Kados kula ngeten iki, meksa genahno apa yang terjadi. Cuman bahasanya ana al-haq. La bi jubati illallah. Saya adalah kebenaran. Saya adalah Allah. Tidak ada di dalam sarungku iki kecuali Allah. Iki tauhidnya sampun haila ana, dan ini diterangkan dalam Al-Quran surat Al-Anbiya ayat 25. Berhubung gayanya beliau menyampaikan itu tidak step by step, mestinya pertama la ilaha illallah dulu. Ini la ilaha illallah iki syariat. Kemudian menginjak lagi la ilaha illahua iki thariqah. Menginjak lagi la ilaha illa anta iki hakikat. La ilaha illa ana iki makrifat. Mesti ngono. Langsung diperonggol niki Wak. Cara wong petinju mari amatir langsung dikongkon nantang kelas berat. Nggih ya apa rasane? Ya napa? Diantem pisan langsung aku. Sehingga Bapak Ibu sebetulnya saya membahas ini mulai tahun 2000 Pak. Padahal tahun itu genting-gentinge cara membahas perkara la ilaha illa ana iki jelas Pak langsung disikat. Tapi kula bahas step by step. Syariat, munggah thariqah, munggah hakikat, terakhir makrifat. Inilah kesempurnaan Islam Pak. Jasadnya yo Islam krono nglampahi hukum syariat, ruhnya yo Islam krono nglampahi hukum hakikat. Jadi sampeyan mulai biyen iku pun berthariqah Pak. Senajan jenengan boten mlebu thariqah Nasabandiyah, Sidikiyah, Satoriyah atau thariqah-thariqah yang sudah banyak nih, boten masuk kumpulan thariqah itu, jenengan sebetulnya sudah berthariqah hakikatnya. Sholat ikut thariqah. Makanya Mbah Dim ditakoi, Mbah Dim Yanti, Mbah sampean thariqah sampean napa? Ngaji. Thariqahku ngaji. Thariqah kan dalan. Allah menyiapkan thariqah itu untuk menemui Allah. Di dalam sholat wonten Allah badan, di dalam ngaji wonten Allah badan, sampai di dalam beol kula takok ana Allah pasti Pak. Sebab Allah katakan inni qaribun, aku iki dekat. Cuman kita yang tidak mengerti, tidak tahu. Mengapa tidak tahu? Karena matanya ruh itu dalam keadaan isih merem. Ngeten lho Pak, merem nih sampeyan tinggal iku lho. Ketinggal mboten? Mboten. Akhirnya yang terjadi adalah kegelapan. Kegelapan, meripati roh merem. Bener Pak, meripati jasad iki melek, tapi meripati roh iku merem. Sumum bukmun
umyum fahum la yubsirun. Nek mripate roh iku merem ya ora bisa nyawang al haq. Padahal Gusti Allah, padahal Allah itu nyata. Wis mengke nek sampun dasar-dasar napa sing kula sampe nampun cekap untuk membentuk roh sampean iku muslim, mengke bisa kami angkat ngajini iku dengan kitab kersa panjenengan. Kitab nopo sing sampean jaluk sing berunsur tasawuf, monggo kula nderek mawon. Biasae Pak, biasae umumnya sing jumhur iku biasanya nggawe kitab hikam niku liyane gak patek. Tapi bukan berarti lainnya itu tidak benar loh Pak ya. Terserah, makanya sesuk nggawe kitab nopo monggo, terserah. Sing penting di situ kita bahas nalare bersumber dari tasawuf, yaiku dandani roh iki. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah. Allah katakan dalam surah Al-Baqarah tadi 208, udhulu masu'o sira kabeh wong iman fisilmi di dalam agama Islam kafahali sempurna. Lalapo wing Islam kok dikongkon iman wis iman kok dikongkon mudhun maneh Islam lah, aneh toh. Sebab ayatnya dawuh ngeten Mbak. Ya ayyuhal ladzina amanu, boten muslimu, boten. Al-Baqarah 208 dibuka monggo. Amanu, wahai orang-orang yang beriman. Nek muslimu, muslimun berarti wahai orang-orang yang Islam. Sing dipanggil iku wong ing iman. Masuklah kamu wahai orang yang beriman di dalam agama Islam dengan sempurna. Berarti banyak orang iman tapi Islame sih dereng sempurna. Sedangkan Islam yang sempurna adalah Islam yang sudah sampai pada makrifat. Wis titik. Sebab dengan kesempurnaan keislaman sampai kali kula datang Allah inilah bakal bisa sampai ke ihsan. Bagus wis bener imanmu. Contoh, sampai nek nyawang teng kula niki sampai duweni rasa yakin sing ngaji seongkok makhluk mukhlason, berarti iman sampai bermasalah. Iman sampean nasib bermasalah, Islam sampean ya bermasalah. Nek cara syariat perspektif munggu syariat bener, mau nyatane mukhlason lah ngoten nggih. Krana syariat delok makhluk, tapi hakikat roh sing nontok hati harus beriman siapa? Pak nyun sewu, umpama di diri saya tidak ada Allah, kula saged jeplak dewi, mboten saged. Disinilah nantinya arah hati kita, ruh kita itu didesek Allah terhadap hukum hakikat supaya makrifat pada Allah. Sehingga iman sampan mengke dadi iman yang sudah ihsan. Kalau sudah ihsan jenengan sedo tak pastekno husnul khotimah. Kula mboten insyaallah mesti husnul khotimah. Cara akal tak omongi, sampean kabeh wis duwe omah dhewe-dhewe, wis ngerti omahe dhewe. Baliyo jenengan ning omah sarana padang dalane meripat gak utuh mesti tutuk omah sampean. Wis tak pastekno tutuk omah sampean. Mergae sampean sudah tahu tempat rumah sampean. Iku jasad lho Pak nggih. Roh juga begitu. Dalan hadza siratul mustaqim iku padang. Sampean roh iki mboten wuta, mboten merem, tak pastekno husnul khotimah. Nek gak tak kaplokane Gusti Allah.
Loh, kok iso ngomong ngoten? Lho sing ngomong Gusti Allah. Lho ngoten lho niku. Artine Gusti Allah nguatno yen sak temene janjiku gak pernah meleset. Iku Gusti Allah. Pernah Gusti Allah ingkar janji? Mboten pernah. Sampai durung bingung ditakoki ngene. Kula nate iku sowan ndanggone Mbah Khozin. Beliau salah satu tokoh ilmune ketasawufane iku jelas. Lho niki takok ngene, Mbah. Kula tangkut Mbah nggih. Terus Gusti Allah iku jengleh-jengleh. Ngerti jengleh-jengleh nggih? Sing pundi sih, Mbah? Kula takok ngoten. Kula dipisui, Pak. Pisuane niku sadurunge COK. Jadi ana huruf DAN. Lak nemenan iku. Sampak diomongno, "Nger, Allahmu iku gak padha ambek Allahmu, Allahku. Allahmu iku gak padha ambek Allahku." Ki jajal gak bingung ambek. Allahmu gak padha ambek Allahku. Padahal ning Islam ya hanya Allah. Berarti Allah niku wae. Ngoten niku kula nggih tanglet. Allah niku wae ha. Mbah. Niki kula dipisui maneh matamu jane pejok ngene. Dipisui mata. Ngeten. Ternyata nggih, Pak. Ternyata nggih. Allah kula niku kewadah pada saat itu. Rupa apa? Kula diterangno. Rupa nyun sewu bojo, rupa anak, rupa wedang. Ngeten iki. Tandane nek atiku seneng apa berarti iku Allahku. Lho ngoten lho, Pak. Paham Mas iku? Lah beliaunya Allahku ahad. Allahku tunggal. Sing pundi, Mbah? Ya hidup iku. Bukaan ning Quran surat Al-Hadid ayat 3. Dia hidup zat ahad iku ana njaba ya ana jero. Ono awal ya ono akhir. Wis Pak, mboten tutuk kula. Pun Mbah ngelundas kula Mbah. Ngoten. Ya wis, nek ngono tegunono dikire ae, engko lak dibuka-buka dhewe ambek Gusti Allah. Ngoten. Nggih ngoten. Niki dereng tutuk pertanyaan mriku. Sekarang pertanyaannya, sudahkah Islam ruhmu? Pertanyaannya ngoten. Ning Quran surat Al-Baqarah ayat 208 dibuka, itu pertanyaannya. Atau sudah sempurnakah Islammu? Oleh sebab itu Bapak Ibu, monggo kita naikkan hakikat pelajaran ini. Syariat ya wis ket cilik Pak sampean kali kula. Ya wis ninggalno larangan ya njalakno perintah jasad ini. Lah roh ini ayo ditoto sadurunge jenengan kali kula kundur wangsul dateng Gusti Allah. Sebab ning kono ana loro, suul khotimah ambek husnul khotimah. Apa sing ngaji babakan ngene kok akeh-akeh wis sepuh-sepuh, merga ing ngrumangsani sing sepuh iku wis arepe kundur. Padahal namanya maut, al-maut, kematian, tidak melihat tua atau muda, tidak melihat sakit maupun sembuh, atau waras ataupun sehat, tidak melihat kecil maupun besar, semuanya tatkala idza jaa ajaluhum la yastaqdimuna sa'ah wa la yastakhirun. Nek iku wis teka wis gak pandang bulu. Bah tuwek, bah nom, bah loro, bah waras, bah cilik, bah gede, iku nek wis teka yo wis gak iso ditolak maneh. Oleh sebab itu kita masih tinggal berapa tahun Pak, wis ngen-ngenen. Ayo sadar, memang ning dunya awak dhewe wajib ngurusi kebutuhan dunya. Wajib, kerja wajib, tetapi di sela-sela kerja itu gunakanlah hati untuk selalu bertemu Allah. Ini Rasulullah.
Ayo kita contoh semampune kita, dengan cara bagaimana nanti kita bisa selalu bertemu Allah. Nanti Pak ada temanya sendiri, akan saya berikan kunci bagaimana kita di tempat manapun bisa selalu bertemu Allah. Akhirnya ruh itu selalu memandang makrifat terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah, itu sekilas terkait tanggung gugah sampean sing selama ini rohnya tidur. Istilah cara wong di rumah sakit ya, didelok kaya wis gak ambekan, jantunge iku kaya wis gak berdenyut. Pak dokter mundut alat sing kanggo ndenjut niku lho, napa niku? Lah wonten nggih. Didemok nyut ngene kok lho. Ati si pasien akhirnya jantungnya saged bekerja lagi. Istilah kula niki teng mriku beto alat iki roh sampean tak denyutno. Nek sampean iki mau kok gak obah blas, berarti hati ini mati. Berarti roh ini mati. Saya tidak melarang jenengan kali kula ning dunya ngurusi kemewahan dunia. Ndak, iku wajib. Silakan, iku aturan di dalam Islam wajib. Tapi tolong roh ini loh, ayo kita tinggalkan penghambaan roh terhadap nafsu lewat kesenangan dunia itu loh, kita alihkan menuju kesenangan atau penghambaan roh terhadap Allah. Ada sebab ada yang bicara ini Pak Bu, kalau orang yang sudah ngaji tasawuf, sudah nang hakikat makrifat, harus gak doyan dunyo. Lah ngoten nggih, harus ditinggalkan. Iku makalah, mohon maaf menurut saya makalah sesat. Makalah yang membuat orang-orang supaya tidak ke situ. Aku yakin propaganda itu Pak. Propagandanya seperti itu. Padahal Rasulullah bagaimana? Sallu kama ra'aitumuni usolli. Kelakuan dohir hubungan ambek syariat iki ya lakonono. Hubungan ambek Allah iku ya lakonono. Ngoten lho niki. Dan ini juga tertuang di dalam surah Al-Imran ayat 31 kemarin saya sampaikan. Jikalau kau ingin dicintai Allah, dijadikan sebagai kekasihnya, fattabi'uni, ikut aku. Ngikuti yang bagaimana? Ini kita jasad sakroi, jasad laku syariat dohir, roh laku hakikat makrifat batin. Ojo jasad roh melumpuk dari siji ning kene. Nek roh melok melumpuk jasad ono kene Pak, ati iki mesti senenge ati nang sakliyane Allah. Lho estu lho, estu. Hati akan apa? Kebisikan nafsu. Sing bisikane nafsu rupa seneng perkara kesenangan dunia. Walaupun sholat sampean iki mang gak tau tinggal, gak tau meninggalkan. Poso ya gak tahu meninggalkan, mohon maaf. Nek roh melompok nok kene kubut dunia wis ta. Kula wani ngomong sumpah demi Allah suul khotimah. Merga sing balik nang Allah iku duduk jasad iki asal lemah balik nang lemah. Ruh asal sangka Allah balik nang Allah. Sing kula maksud sing suul khotimah iku rohnya, kecuali lah niki dapat pertolongan rahmati Gusti Allah lewat 3 perkara yang tidak akan pernah putus kata Rasulullah. Shadaqatin jariyatin au ilmin yantafa'u bi au waladin sholihah, anak yang soleh yang selalu mendoakan. Anak yang soleh ini anak yang sudah mencapai tingkatan makrifat. Jelas Bu nggih?
iki kula gugah ati sampean. Dadi napa jenenge alat niku, Pak? Alat dokter niku napa jenenge? Pemopa apa? Denyut jantung. Lah niki nggih sing kula beton niku alate hakikat niki tak denyut roh sampean. Tak gugah sing asale turu suwi. Tak gugah. Engko tondo-tondone iki jantung sampean berdenyut lagi, jenengan ning ati ono respon. Sehingga bulan depan mesti golek imane. Aku yakin itu. Tapi jikalau tidak, boten getar belas gitu, turu maneh gitu, tak jamin jenengan gak seneng dengan pembahasan tasawuf niki. Tak jamin. Tapi tidak saya salahkan. Sebab Allah dawuh dalam surah Al-Baqarah ayat 256, Allah katakan la ikraha fiddin qad tabayyana rusdu minal ghayy. Umpama diantemno ning kula, son rungokno kupingmu ya, iku umpama Gusti Allah dawuh. Padahal iku nang Nabi Muhammad. Qad tabayyana rusdu, ajaran yang membebaskan ruh dari belenggune hawa nafsu, nafsu belenggu roh sampai kali kula niku dilebokno nang gone kesenangan dunia. Nyun sewu Pak, termasuk kesenangan dunia iki ngene. Kula pengen dadi wong sing alim. Sesuk iku penggawe aku jake dadi jadi pendakwah. Kula pengen ngalim ilmu fuqaha, ilmu niki. Nang ndi diundang kongkon ngaji. Nah, ngoten ya. Wis. Atiku lo seneng nang ngono kuno, iku berarti atiku telah kebisikan hawa nafsu. Mesti sing kula bahas nggih urusan ilmu niki. Tauhid la ilaha illallah dan la ilaha illallah. Belum sampai ke sini, belum. Nyun sewu, Pak. Jangan dimaksud kesenangan dunia itu hanya rupa rumah mewah, mobil mewah, duit ukeh. Bukan itu aja. Termasuk ilmu yang menjadikan saya menjadi alim, ya. Sehingga dengan ilmu itu saya jadikan sebagai alat untuk mencari ma'isyah dunia, kebutuhan dunia. Berarti saya itu telah terbisiki oleh nafsu, ngapunten, kejebak teng mriki. Oleh sebab itu Bapak Ibu, son ajaran sing bebasno ruh dari nafsu itu la ikraha fiddin, enggak ada paksaan son. Kuwi ojo mangkel, ojo muring-muring, ojo sakit hati bagi umat yang tidak mau menerima ajaranmu. Ngono lho niku. Jadi kula mboten angsal nyalahno tiyang sing mboten kersa dengan ajaran hakikat nuju makrifat datang Allah. Paham Pak nggih? Rasulullah juga ditegur Allah, Muhammad, janganlah kau bersedih hati manakala ada di antara umatmu yang tidak mau menerima ajaranmu. Maten. Jadi tetep Pak niki mengke umpama sing tak gugah hatinya, ruhnya dengan ajaran ini denyut apa mboten? Tondone denyut, buka mana sampean? Ati sampean iku ono respon, berarti iku awalu hidayatillah ala man waradahu. Itulah awal orang yang dikersakno Allah mau menerima hidayah dari Allah. Khusus sing ono kaitane ambek perilakunya roh atau ilmu petunjuk yang khusus kanggo roh dan dani hati itu untuk pada Allah. Inilah Pak tanggung jawab mengenal diri. Man arofa nafsah fakot arofa robbahu. Sapa wonge kenal dirinya maka dia akan betul-betul kenal Tuhannya.
Nah, kenal diri bukan lewat KTP niku. Tahu jati diri aku namanya mukhlason, adresin di tanggal lahire, agamane apa, iku kenal diri jasad. Tapi kenal diri ruh ini sing kula bahas wonten mriku. Sebab jasad itu ya punya komponen, Pak. Ono sikil, ono tangan, ono sirah, ono meripat, ono kuping. Ruh pun juga begitu. Ada kolbun, ada akal, ada nafsu. Nah, itu nanti akan kami bedah supaya sampai kenal diri sampai iku sopo sejatine. Ngoten niku. Jadi Islam satu sisi yang bernafaskan hakikat makrifat iki, salah siji jalan di samping untuk kita keluar dari belenggunya nafsu ini, kedua untuk mengenal diri ini siapa. Sebab hadits qudsi Allah dawuh sapa wonge kenal dirinya maka betul-betul dia akan kenal Tuhannya. Berarti ruh Allah mang lah. Sebelumnya kita tidak tahu Allah itu sing dise, Allah sing di, tidak tahu. Padahal Allah itu ini koribun. Allah dewe Pak sing dawuh niki, aku luwih dekat nang dirimu. Kok iso bayar? Endi sih? Lah niki. Ayo digoleki jawaban endi sih Allah iki. Jarine Allah iku dekat. Jarine Allah itu luwih dekat daripada urat nadi. Ini akan dijawab di dalam ajaran tasawuf, ajaran hakikat nuju makrifat. Wis, ini apa yang bisa kami sampaikan terkait masalah sudah Islamkah ruhmu. Nanti kalau jenengan seulan ngarep cocok tak Islam ke lewat pembahasan hakikat syahadat. Asyhadu iku sapa? La ilaha itu bagaimana? Illallah tempatnya di mana? Muhammad iku sing ndi? Sampai dikon bersaksi bahwasanya Nabi Muhammad itu utusannya Allah. Lah kuwi lho ora tau temu. Ora tau ketemu beliaunya bagaimana? Iya kalau zamannya sahabat langsung bisa menyaksikan. Tapi jenengan kali itu loh. Artinya sampai nanti akan kutarik zaman itu nanti. Jadi sampai zaman 2023 gini 2022 itu sampai tak tarik zaman sebelum Masehi nanti supaya persaksian sampai itu benar. Dan ini sudah dijelaskan Allah di dalam surah apa niku? Alastu birabbikum niku lho. Wa idza akhoda rabbuka, tatkala Tuhanmu menarik perjanjian terhadap dirimu. Itu zaman sebelum jenengan lahir, zaman sebelum ruh itu ditangkepke terhadap jasad. Tak tarik ning zaman kuwi sampean mengki. Jadi supaya eling, supaya persaksian sampean datang Allah itu bener, kedah melayu zaman teng mriko. Nek wis melayu zaman teng mriko, terserah sampean balik zaman tahun 2022 saiki atau gak balik terserah jenengan. Wis kadung penak ana tahun kono gitu, zaman azali gak gelem balik maneh, sak kersa sampean. Balik monggo, hak balik nggih monggo, iku urusane Allah. Umpama balik tetep sampean iki mboten saged ninggalno zaman azali niku, mboten saged. Berarti zaman sadurunge dunya sak isine iku diwujudkan. Nanti sampean akan kembali ke sana.
Dan iku lho nggon bali sampean sesuk nek wis dikatakan mati kullu nafsin dha'iqatul maut tetep balik ono. Lah sok sampai nek balik iku cekak bingung dalane ngoten lho Pak. Jadi tak tarik rono, tak kongkon balik nang zaman azali, sesuk sampai nek wis dipaksa Allah balik, iku cek ora bingung dalane. Kula mawon mriki mang lho, nyun sewu. Padahal sudah 2 kali Pak nggih. Ngoten niku. Lucu 3 niki nggih ya. 3 niki lho. Ya sik ketemu tembok kula wau. Kan nganut Google to Pak ya. Tret mriko sret. Basa mleburin lho. Tak kira terop ngoten wau. Lah kok ana tembok. Ana sepeda liwat mobil gak ono. Dideki lah kok tembok. Ya gak iso Pak. Akhirnya puter balik. Ping 3 medalian dulu iki. Berarti jenengan ning donya iki pedu ana Allah waktu salat, pedu ana Allah waktu jenengan iki mangaji, pedu ana Allah waktu apa wae, aktivitas apa wae. Jangan peduli. Sebab kita 1 hari 1 malam Allah kasih toriko banyak Pak. Toriko mangan, toriko ngombe, jalan mangan, jalan ngombe, jalan apapun. Iku bahasa Rasulullah disebut toriko. Itu disebut toriko. Toriko itu jalan sesuatu yang diberikan oleh Allah untuk ketemu Allah di situ. Kalau yakin waktu dahar, waktu ngunjuk, waktu apa Allah tidak kemana-mana di situ. Peduli Allah. Caranya bagaimana? Nanti saya kasih kunci untuk bisa di situ. Setelah pengajaran ruh tentang tasawuf ini nanti sudah saya kasihkan, kita nanti akan kuberikan 1 kunci untuk selalu bisa bertemu Allah. Nek lali sampean elingno ya. Kula kinten mboten lali kula. Sebab step by step ngeten. Pembahasan 1 2 3 4 dan seterusnya. Oke, Bapak Ibu hadirin, itu sementara apa yang bisa kami sampaikan tentang sudahkah ruhmu, ruh panjenengan iku muslim. Jawab ning ati sampean dewe. Tondo kalau ruh itu belum Islam, isim fa'ile muslim, ruh itu belum mengenal hakikatnya syahadat. Oke, barangkali ada yang perlu ditanyakan, monggo kami persilahkan. Mohon izin kali lenggah tengandap nggih kula nggih. Bapak Ibu, monggo menawi yang ada yang perlu ditanyakan monggo, dan mohon maaf ala kadarnya monggo sawontene saged dipun sambi. Matur nuwun. Menika mic-nya bisa digilirkan.
Dapat ya ibu non, dapat ya ibu. Ini nanti ini punya ini. Di depan. Monggo Pak, Ibu kami wonten ingkang dipunangkat. Rezeki monggo. Ibu iki wonten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Papunten ingkang kathah Gus badhe nderek kula tanglet masalah nafsu nafsu ingkang sae lan awon iku sedaya hakikate napa saking Gusti Allah. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iki saged kula gosok Pak nggih. Saged nggih. Kita manusia itu diamanai Allah dua sifat Pak. Pertama adalah sifat basyariah. Apa sifat basyariah itu? Sifat yang dibutuhkan ing mungguh menungso. Menungso sifate iku umum moh loro selalu njaluk waras. Tangan iki moh melarat mesti njaluk cara orang kerja moh bangkrut njaluk lancar. Lah ngoten nggih. Wis iku sifate menungso kabeh, Pun. Diparingi ketiga panas sambat njaluk rendeng hujan. Diweni hujan sampai banjir kabeh mengeluh njaluk itu sifat basariyah Pak. Sehingga di dalam sifat basariyah itu ada nafsu dua yang selalu ada diri panjenengan. Apa itu? Nafsiyah kalih amaroh. Amarah ngono nek cara. Di dalam dua sifat, dua nafsu iki Pak ya, selalu ngajak nang menungso bisu
ngejak ngelalekno Allah. Wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la amaratum bisu. Ngejak elek, ngejak ati lali nang Gusti Allah. Mula ojo heran waktu sholat kok akeh lali nang Allah, iku krono di dalam hati sampean kali kula ruh niku terkuasai oleh sifat basariah. Panglimane yaitu nafsiyah kalih amaro. Iki muncul buah Pak. Oh akeh iki. Ono hasud, ono riya, ono takabur, ono sum'ah, akeh banget. Tonggone sok tuku motor greges atine. Tonggone kan enak, lancar sembarang kalire, wis muncul no omong paling tuyul, kok cepet sugih. Apa maneh tonggo si jam iki ini kubung suwah. Ono motor teko nggawa lemari apik. Alah paling kredit. Lah nyapa sih ngomong ngono? Gawa plat merah niku apa jenenge? Nyar lho. Nek biyen niku LXX biyen niku. Tulisane huruf iku abang-abang anyar. Paling ya warisan. Dasare karena musuhan hasud metu. Mandar gak awet. Lah ngono nggih. Dasare musuhan. Wis aku yakin ngoten wis. Mengapa hal itu terjadi? Karena ruh iki, roh niku adalah misalnya penduduk Pak. Negara ini roh disebut kolbun hati. Hati. Mengapa hati seperti ini? Karena di dalam jagati roh disebut kolbun hati iki ono tanduran namanya syajarah jenenge hubus syahawah iki. Akhirnya muncul no buah hasud, riya, takabur, apa maneh kudu sing elek-elek ngono. Meleki, wis macam-macam pun iku sifat basariah. Lho, niki le sampean kali kula dikongkon bimbing. Nafsiyae bimbingen, nafsu amarah ya bimbingen. Omane amarah iki Pak, ono gak cocok titik, oman darah tinggi, bludreke metu, piring dipecah. Mari yo getul lah ngono nggih. Pake buke tukaran gara-gara mbuh apa? Bludreke metu sembarang dipecahi, padahal mari yo getun lah ngoten nggih. Mengapa getun muncul nafsu berikutnya? Itu namanya apa lawamah nanti. Wis. Nafsu loro iki ngajak eker ae. Ngejak lali nang Allah. Carane ya apa nafsu iki ngejak lali nang Allah roh sampai dijak lali? Itu tadi. Nafsu itu akan mendatangkan sesuatu sing sampean senengi. Apa basariah iki? Yaiku kesenangan dunia. Alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Ingat, bila mana hati bermegahan dengan kesenangan duniawiyah, itu akan menjadikan hati lalai, roh itu lalai pada Allah. Itu wis pasti. Sampai kapan? Hatta zurtumul maqabir, hatta sampai mati Pak. Sehingga Allah katakan kalla saufa ta'lamun, diulangi lagi summa kalla saufa bahasa cekai ojo ngono cah. Jangan begitu kamu. Kita bisa jangan begitu lamuno mlebu nang ajaran hakikat marifat baru nanti niki terdidik Pak nanti. Makanya wong karaktere muring-muringan iku gampang isoke berubah.
harus silem ning segara hakikat baru berubah. Makanya ibu nek duwe bojo muring-muringan kongon ngaji ning Jaya baru tak kuminang roko condro muka baru maring kok estu niku nyun sewu lho Bu estu iki gak iso ilang dugi diri kita selalu liar, akhirnya bermunculan sifat-sifat yang dilarang Rasulullah. Wis. Iki datangnya dari siapa? Ya dari Allah. Lah Gusti Allah iku tatkala sampean iku akil balik, iku nyeluk nafsu niki. Surini ya mlebu nang atine muklason. Jagati roh. Wonten napa? Tak ujine ya. Tak ujine wong roe dhisik dari ngomong nang aku bala sahidna bercinta hanya nang aku menyembah hanya nang aku muja dan muji hanya nang aku lebonono pangkat kepala desa ya dileboni wong wedok wis macam-macam bojo dileboni anak dileboni wis macam-macam duniawiyah. Piye? Roy Muklason niku bercinta tetep nang aku apa nang sakliyane aku mau. Oh siap, akhirnya mlebu Pak jeret. Sampai nambe aku kabeh iku ngono. Akhirnya ya apa? Ternyata kita semuanya itu prosesnya memang seperti ini. Kita berkasih mesra terhadap selain Allah. Makanya ayatnya kalla saufa ta'lamun ojo ngono. Lerenono iku ngono lho karepe, lerenono. Awakmu lerenono. Carane apa? Ya ikutono utusaku Muhammad iku. Ngoten lho niki. Kita harus mengikuti Rasulullah. Tidak hanya syariate, ya sak hakikate supaya bisa sampai ke makrifat datang Gusti Allah. Wis. Gusti Allah yo jagani sifat yang kedua apa basiro. Sifat basiro iku yo ono nafsu loro. Sama dengan ini. Apa? Lawamah dengan mutmainnah nafsu loro iki Pak ngejak nang Allah sehingga sampai mari muring-muring mecayo apa wae lak getun mari ngaplok anake bar yo getun pada waktu sebelum dan ketika saat ngaplok sampai durung ono getun bar ngono getun jangan mari nglakoni maksiat bar ngono getun lah getune iku muncul nafsu lawamah akhirnya tobat ngoten cuman tobat iku tobat lombok apa tobat tomat terserah sampean ya nek tobat lombok engko nek gak ono pedesan, nek pas pedes kapok koyo-koyoke. Nek wis gak pedes goleki. Nah, tobat tomat, budal tobat mulai Ternyata Bapak Ibu, ketika kita masih duduk di sini, tobatnya yang ngono mang, nandelah wis mesti gak. Nek tobatan nasuha, tobat yang tidak akan mengulangi lagi. Tatkala jenengan wis dumugi makrifat cinta sampeyan nek wis diterima Allah yuhibbukumullah nyun sewu estu nyun sewu iki sampean eling-eling ya sesuk ya nek jenengan roh iku bener-bener makrifat Allah sampean iki lho gak ono rasa sayang seneng nang sakliyane Allah belas bojo masih sik monyor-monyor berarti monyor-monyor si enam si semlowo wis tah kalah Pak sampean niku akhirnya cinta sampean terhadap garwa karena Allah
Maksudnya karena Allah, jasad oke gembul bojo, roh sampean tetep gembul Gusti Allah. Lah Gusti Allah lah enak jero bojo toh? Enak jero bojo nanti. Di situ, Pak. Masih sampean tonggo sampean niku omahe maglong-maglong tingkat, tumpakane ku alpat wis mewah kabeh. Jenengan iki misale omahe gubuk reot. Gak kepencut. Estu satu dua senajan sampai niku ditekakno Allah dunya mewah gak ndadekno ati sampean iku kesensem. Sebab apa? Sudah ada tali faqadistam saka bil urwatil wuthqa lam bisa malah tali cinta sampean nang Allah gak iso putus. Gak iso putus. Gak kober sampai niku cinta nang saliyane Allah gak kober. Ngerti gak kober sampean? Enggak sempat. Karena sampean selalu dimonitor Allah dan memonitor Allah. Padha mbek ngene, aku takok Pak E ya. Berani enggak Pak E iku mencintai seorang wanita, mengatakan cinta atau melakukan sesuatu yang sayang-sayangan di depan istri? Wani enggak wong lanang? Gak wani. Mergae ketok bojo. Engko wani-wani nek gak ketok itu namanya selingkuh. Oleh karena kita tidak merasa Allah melihat kita, kita melihat Allah. Akhirnya ruh ini berani untuk bercinta terhadap selain Allah. Di situ loh nanti, paham gitu? Nah, ayatnya tadi tidak berhenti bisu. Wa ma ubari'u nafsi inna nafsa la amrotum bisu, tidak berhenti bisu. Illa rohima robbi, kecuali ada nafsu yang rahmat gini padina niki perang Pak. Bagaimana mungkin lawamah mutmainah iku menang ambek nafsiyah ambek amaro? Lah wong kita itu tidak mengajarkan lawamah ambek mutmainah, sedangkan nafsiyah ambek amaro tiap hari diajarkan bagaimana cara perang dan lain sebagainya. Adik nggih jatane mangan iku nggih terus sembarang dibutuhno iki terus, iki mboten mangan iki sak wulan pisan ae untung. Dadi cawilik kawuru musuh iki okol ngoten Pak. Ya dibanting tok. Akhirnya bagaimana? Ruh itu akan menjadi budaknya nafsu. Itu nggih? Lah nanti jenengan nek pun ngertos ajaran tauhid sing wis tingkatane anta wa ana, maka ini jadi jinak. Jadi jinak akhirnya belo niki melu lah karo kabeh iki akhirnya melu apa jari roh iku mang. Roh ngomongno ayo nyembah Allah, nyembah. Tapi ingat sak manut-manutin nafsu iki suatu saat golek kelah kepingin nyelentik sampai dugi buri. Ngerti nyelentik? Nyerang sampai dugi buri. Makanya Gusti Allah memberikan cara bagaimana ben iki mang boten saged nyelentik. Dikasih oleh Allah lewat zikir itu. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikron katsiran. Wis kathah ayat yang ngebabno masalah zikir kathah. Iku dikongkon nyekel terus akhirnya iki gak iso, gak ada kesempatan celah untuk nyelentik panjenengan kali kula. Tetep Pak niki nggih dikengken Allah semata-mata kanggo nguji roh kita itu apakah roh ini setia nang Allah napa mboten. Berhubung roh ini enggak merasa melihat Allah dan tidak merasa Allah selalu memonitor, roh iki akan selingkuh terhadap selain Allah. Iki proses.
Mung wae kula mriki ngomong tulung dulur sadurunge mati jenengan dandanana roe dhisik ben gak selingkuh cek gak nggawa perserikatan nalikane bangsul ing ngersani Gusti Allah. Wonten mriku kesimpulane. Terus kalau toh itu yang merintahkan nafsu iku Allah, lah nyapa kok Allah itu ngongkon taat nang Allah? Lah ngoten nggih. Ngongkon ras supaya taat nang Allah wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Loh, ini loh Pak, kanggo menyeimbangkan jenengan kali kula tatkala kita itu masuk di zona kotor iki selingkuh ben balik nang Gusti Allah. Wonten mriku mangkane ana lagu judule Sri Minggat iku ana kono, roh iku minggat teko Gusti Allah. Terus Rasulullah diperintahkan Allah untuk memberikan ajaran wad'u ila rabbik, bali yo cepet Sri olehmu minggat iku raenak minggat iku raenak. Nek gak percaya jajal ibu bapak ukarono ning omah minggat to pitung dina wis gak enak kelingan anak kelingan bojo lak ngoten nggih. Lho Gus, nek minggat sampai gendaan ya apa? Tetep gak enak mung sedilu, tetep awakmu kepikiran ning omah. Wis ben gak koyo ngono wis tak kandhani. Iki koyo ngene tapi aja dijajal lho ya. Aja dijajal. Iki tak kandhani sampe nek gak percaya jajalan dhewe. Monggo. Sebab kita roh iku sebetulnya itu mulai akil balik itu wis minggat sangka Allah, saiki ndang bali nang Gusti Allah. Wis ngoten mawon sadurunge disusul. Nek disusul amen dikuwaploki bojo sampean nggo lho. Wis bali ya. Nek bali nilaine dhewe nggo. Nggih, ngoten mawon. Ada lagi, monggo. Niku wau diterusaken mawon Gus, manggene nafsu ning teng pundi Gus? Panggenane nafsu ning pundi? Ngeten. Nek tekok nggene nafsu ning ndi ya ana jagate ati. Wis jagate ati sing disebut kolbun hati, berarti ana negarane ati. Lah negarane ati iki iku luwih luas katimbang negara donya saisine niki. Ma fis samawati wa ma fil ardi, antara langit dan bumi iki sik luas ambek jagate ati. Lah teng mriku Allah memberikan pengajaran lewat Muhammad, ada satu sistem mulai taholli, tahali dan tajali. Biar nafsu itu mau betul-betul ya dikatakan yang dirahmati, roh itu harus duduk di tajalli. Apabila roh duduk di tajalli, maka semuanya nafsu-nafsu yang di dalam jagate ati itu boten sampak ngejak elek. Lah iso roh iku mang duduk di tajalli, roh itu kudu nglakoni satu kelakuan yang disebut falyamal amalan sholihan, itulah uzlah, itulah kholwat, itulah zuhud. Lah roh iso laku zuhud kudu dibimbing sik ngelmune zuhud ya ilmu tauhid iki baru kok saged niku prosesi Pak. Prosesi nek takok masalah panggonan, lah panggonan yang kami sebut alam uto jagate ati iku gak iso disawang sarana mripat dohir, mboten saged iso disawang sarana mripate ati. Iku kalau toh mripat ati wis gak ketutup perkara liya. Pun boten wonten? Tasih wonten? Terakhir pesen kula mek situk terus tak peseni. Ojo mati sik nek gak ati wis dunung nang Gusti Allah. Bapak Ibu hadirin, apa yang sudah digelar oleh Allah ini tadi tentang masalah tahapan tauhid atau ilmu hakikat ini mugia dados ilmu ingkang manfaat
terhadap kita dan keluarga kita dan anak putu kita ila yaumil qiyamah. Lahumul Fatihah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sallimna wal muslimin min afatid dunya wa adzabil akhirah wa ila auladina wa azwajina wa dzurriyyatina ila yaumil qiyamah. Ya Allah, selamatkanlah kami dan anak putu kami, keluarga kami dari pengaruh-pengaruh hawa nafsu di dunia sampai akhirat. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika ya Allah wa ma'rifatika wa ilaihim ya Allah. Terangilah hati kami dan keluarga kami dan anak putu kami ila yaumil qiyamah dengan cahaya hidayahmu, dengan cahaya ma'rifatmu ya Allah. Allahumma sallimna wal muslimin wa ilaihim. Allahumma ya Fattahu ya Alim, iftah lana bifutuhil arifin wa ilaihim ya Allah. Bukalah hati kami tentang keilmuan, kemakrifatan terhadap Panjenengan ya Allah, dan keluarga dan anak putu kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Kurang lebihnya mohon maaf. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.